kabulbul Mga, dire sa mga kabubutog si mga kabulbol na anan diri karon guys. Nag-istorya namin din kuning kung naglingkod ug tigil. kita jud mi dire mga kabulbul. Tanaw mga pwede dito mga kabulbol nag-indibidyo sila sayaw-sayaw. Mao ni si Kabungo. Kabungo. Buwang ko. Kita jud mi si Kabungo dire sa Atbang sa Davao, sa Polo sa Davao. Dili sa may Mao ni po si kabustanan. Portuguese kabulbul. Dili dapat sa may kabustanan si mga kabulbol. Mo ning tagiya na nagkunay tag cellphone mo na si kabulbol. Mo na kauban ni kabungo. Portuguese. Na dire si mga kabulbul, si mga kalusing, si mga kabilahan. Sa Sagol. kaya mo tao diri guys. Sa may kapulog ni mo diri.